Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Ustadz, saya baru pulang umroh. Obat batuknya apa? Ya semoga umrohnya mabrur. Ini obat batuk. Jeruk nipis jadi obat batuk, jahe obat batuk. Tinggal pakai yang mana aja. Hashtagnya obat batuk JSR. Kalau batuk kering, pakainya jeruk nipis sama madu. Kalau batuknya basah, ada riaknya, pakai jahe. Udah selesai. Udah ya, ibu yang pulang umroh. Saya baca kalau madu gak boleh dilarutkan dengan air panas. Iya, kalau air panasnya 100 derajat ke atas, rusak dia. Dan dalam jangka waktu tertentu. Kalau di bawah 90 derajat, air dispenser itu kan gak nyampe 100. Ya. Tapi saya memang lebih senangnya itu kasih air hangat aja. Jadi nggak benar. Termasuk minum madu tidak ada hubungan dengan sendok stainless apa sendok kayu. Tidak signifikan. Karena biasanya jangan minum madu pakai sendok stainless. Sendok ini nih. Nanti katanya begana begini begitu. Jadi minum madu pakai ini boleh nggak? Boleh aja. Kecuali Anda lagi jualan sendok kayu. Biasa gitu tuh yang ngomong begitu biasanya jual sendok kayu tuh. Minumlah madu jangan pakai sendok secang, sendok kayu manis. Gue tahu li modus lo. Terus dibilang apa? Padahal datanya nggak ada juga. Minum madu pakai sendok begini boleh nggak? Boleh aja, nggak ada masalah. Tidak signifikan mengubah komposisi pada madu itu. Ya, nggak masalah. Jadi bagaimana cara mengkonsumsi madu yang benar? Ya, kalau Anda punya botol madu, buka botolnya, masukin sendok, minum. Itu kan pertanyaannya. Iya nggak sih? Madu itu diminum kapan? Sebelum Anda makan. Karena dia, kalau saya menganggap dia salah satu probiotik atau enzim. Jadi madu itu termasuk buah-buahan atau sayuran. Jadi sebelum Anda makan, makanlah madu dan buah atau sayuran dulu. Seperti itu. Itu caranya. Berapa banyak? Setiap orang beda-beda. Cuman kalau mau ngikutin polanya sholat, saran saya setiap 5 waktu sholat. Kecuali memang ada penyakit tertentu yang Anda dibatasi minum madu. Jadi kalau normal, nggak ada penyakit seperti diabetes, bagusnya minum madu itu setiap waktu sholat. Caranya gimana? Nih, air putih kan? Lalu Anda kasih 1 sendok teh aja madu. Oke? Nah, masuk ini, lalu Anda guncang-guncang. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bacalah ayat-ayat Quran situ. Bagus loh. Kan ngerukyah airnya. Ya Allah, terus ngomong sama airnya seperti kata Masaru Emoto. Kata dia kan ketika air itu diajak bicara, tapi kita nggak ngomong bicara kayak begitu-gitu amat. Kita doain aja, baca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali. Atau Anda baca surah-surah, tiupin. Minum madunya. Ya Allah, jika ada penyakit dalam tubuhku yang saat ini belum hilang-hilang, semoga dengan keberkahan madu dan air ini kau hilangkan gitu. Jadi madu itu akan menjadi tentaranya Allah lagi gitu. Minum begini artinya ini 300 mili. 300 mili kali 5 kali waktu sholat berarti sudah 1500 liter Anda, 1500 mili atau 1,5 liter Anda minum. Itu aja udah bikin kenyang. Jadi habis sholat ngapain? Gak kepikiran buat makan. Mikirnya apa? Mau ngaji. Soleha banget dah. Amin.